Mutino werirwo nduri njamba na uthatagia ndigiriri no na kuri ogwo uria wa bata ni kwitikira na gutigirira iroto na meririria maku ni makinyanira. Hihi ungikorwo utari na moko meri na kuguru kumweri ungikira atia? Uyu ni Robert Gesanda na rugano rwake ni rwa mwanya makiria. Niki giathire na mbere nigetha Robert ate moko make meri na kuguru gwake? Mare mathata ma tha inyanya gwo ngiuma cukuru ngithie mucii. Yes, nikio tuko barabara nikwari na kiria Caterpillar ino ya guthondeka barabara hindi ya kira gitikiu kikeruzire control yoka tu within mathaa manini dare kiria dare okay, nilikuwa nimechanganya na mchanga mawe ya mikono yangu ilikuwa loose na mguu ya ngikuo kila ine gonia ine ngithie gitoro thibitari rira tutoro thibitari madaktari acio mare ku thibitari makiugate uyo ni mukureke tumutware moshari angi makiuga aca reke tone uria ago survive no na kuri ogwo ri utari koiga ni ari kagara oriciria arekiragwo hinya ni matua mega ni amu twafuatilia kesi hiyo kila kitakira ya thirikari utupata kesi hiyo bia sikireho no muthenya ucio ndari munini muno the next of kin mwenye alikuwa anasimamia pesa kiendea wakati nimefika 18 years nikapata zote zimeisha, so I tried for it, nikajaribu kufuatilia kotini wapi sikupata usaidizi. Gitikana na oroshio ya nigeria na mathomo ya hadi nikamaliza university. Igiugaja bati kere ndigikorwo hititie ota ciana iria ingi Robert ni erutire kuhuthira mitambo ya kiriu undu uria riu agacirite thiini waguo muno na ugatwika uboco wake wa o muthenya. Niturendire kumenya mathina maria Robert atunganaga namo hari mihango yake ya o muthenya. Okay, this stage ine no ne mundu akendera kombore kana sirigithano kana ikomi, but for me I don't me was kubali vitu kama hizo zinanifanya ni feel vizuri cause unajua maybe wanafikiri kila mtu wako hivyo na urusha dada gozie maybe dada ukana huko town rudia stage ine kuna kiria driver wengine na makanga wengine they don't accept hiyo, so unapata unakaa hapo unakaa maybe 2 hours ndio upate gari ya kupeleka kwenye unaenda, so vitu kama hizo zinakufanya usikie uko chini. Hihi meririria ma Robert ni mariku provide this kiria equipments ya wera maybe yuko moko mesa no maruta wera ukaha equipments ya welding ndio utaisha at least unafungua ka biashara unaweza jisaidia ukone urathoma no hayo kiria school fees wende na mathomo modo tamasho. Mwena-ini wake murugamiriri wa andu aria makoragwo na mawathe Dagitari David Ole Sankok ni acokeirie thirikari ngatho ni ikinya riria yoete hari guteithiriria aria makoragwo na mawathe, huku akihoya a Kenya mateithagiririe aria mena mawathe na kwaga kumathutukania. Na tunashukuru Mungu sio kwa sababu tunatakia watu mabaya, lakini saa zingine binadamu wako na attitude ambao tunasema me, I and myself. Wewe unajifikiria wewe mwenyewe, ukiona staircases na wewe unaweza panda hiyo staircases, au fikiri ule mwenye ako kwa wheelchair hataweza kupanda hiyo staircases. Lakini wakati huo nchi mzima iliona umuhimu ya accessibility, especially wakati Mwai Kibaki alikuwa anaapishwa Uhuru Park. Hihi niwe wathe ni gukora ukoraga mundu ti mundu ukoragwo wikitie mateta, na hihi niwe gutie mundu tangikora ikarire giti giki ni amu ni undu ukaga utaraire no hakinya hau ri ubatie gwika atia? Mundu ni kurugama arugamaga no ti kurugama na maguru make uguo ndarugama, ni kurugama na meciria ukeitikira no getikira undu uria wa gukora hindi iyo ukauga atiriri wathe ndungigiria thie na mbere na gwika maundu maria magukinyaniria iroto ciakwa. Kameme TV, nie ngetwo Liz wa Gathogo.